Ok, buenos días. Mi nombre es Zuli Montilla. Estoy aquí en el Centro de Arte y Tecnología José Gregorio Hernández, conocido como el CAC, de acá de Barinas. Estoy muy agradecido con esta institución porque las veces que he venido me han atendido muy bien. Además de eso, el personal de aquí, como cubanos que son muy atentos, muy agradecidos también y muy dados a todo. Bueno, estoy agradecido con la misión Barrio Adentro porque gracias a ellos supe que tenía un solo riñón, gracias a ellos mi papá ve, él no veía, lo llevaron a Cuba, él vino viendo y está tranquilo ahorita. Eso estoy muy agradecida siempre con los hermanos cubanos que siempre nos han dado el apoyo.